First header. Conwy. Morris, tuag at Mendes o Aberystwyth yn ennill y bêl. Robles yn troi Walcott. Smith sydd y cefn iddo. Ac yn mynd o'i amgylch. Ddim yn cam sefyll, groesiad tuag at Venables ar y postyn pella. Arbediad wych gan Connor Roberts. Ond wedyn o Smith yn cam sefyll. Symudiad da lawr y chwith gan y tîm cartra. Mae'r groesiad yn berffaith i Dalcan Venables. Yn methu i chyfeirio hi. Heibei Connor Roberts am arbediad gan y golwr. Henry Jones ar gig cry. Tuag at y postyn pella. Arbeniad yn dod mewn ar y postyn. Kelly sydd yno. Neb ar gyfil yr ymysodwr yn y cwrt Cosby. Yr ansawdd o'r gig cry yn wych gan Henry Jones ar bala. Unwaith eto. Beth i chael i gefn yr hwyd. Matthew Jones a hi tuag at y cwrt chwech arbeniad gan Mendes. Arbediad o didog gan Ashley Morris. Amddiffyn bala ar chwal o'r gig gornel. Neb ar gyfil Paulo Mendes. A bron iawn fo gael ei drydydd gol o'r tymor. Bamford a lle lawr y dde, dio ddim yn cam sefyll. Arbeniad da wedyn gan Sean Smith a mae Anthony Stevens yn cisio rhyddhau Henry Jones. Mae yn rhyddhau Jones i'r de, mae Robles tu mewn o Venables. Oedd y bas yn berffaith i frasgam Chris Venables. Gwrth ymosodiad chwym gan y tîm cartra. Edrychwch ar y bas gan Henry Jones, holli'r amddiffyn. Ac Chris Venables seithfed o'r tymor iddo fo. Yr ansawdd yn dda, tuag at y postyn pella. Roberts yn dod ac yn ei gollwng i. Burke yn gwneud y dda. Ac Hendar gan fod Jones mewn i'r cwrt Cosby, cael ei faglu. Dim cic o'r sbotyn, meddai'r dyfarnwr. Dadleuol dros ben gan Iwan Gruffydd. Cic gornel. Tuag at Henry Jones, arbediad o didog gan Connor Roberts. Jones dal yno tuag at Venables ar y postyn pella. Cic gornel o'r maes ymarfer. Henry Jones, bron o ddyblu mantais y bala. Walcott allan â hi tuag at Bamford, dio ddim yn cam sefyll. Morris yn dod allan, Morris yn gyrru smonach a bethau. Cyfle i Bamford, oedd ar y llinell gan Sean Kelly. Hannar cyfle i Bamford, smonach gan Morris. Kelly radwy. Jones o'r gyffyddiad gan Venables. Sgwar mae Smith, ond Jones yn mynd i hun. Arbediad gan Connor Roberts. Bydd yr ergyd syth ato. Phillips nôl i Jenkins. Bas tuag at Robles. Unwaith eto. Roberts i'r adwyn i unwaith o ddwywaith Smith. A fo'n methu y targed. A faint y gyfleon. Mae'r bal angen i sicrhau'r triffwynt. Robles ar ergyd gyntaf. Roberts ar arbediad. Venables wedyn. Da wedyn Kieran Smith yn methu'r nod. Jenkins er a deg. Ond colli allan i Henry Jones os y gyfle mael rwan. Thyn ni nôl tuag at Chris Venables. A siawns gen i fydd y triffwynt yn ddiogel rwan i dyn Colin Caton. Ail o'r noson i Venables. Fi Jenkins cael ei ddal yn y gornel. A Venables yn pasio'r bêl heibio i Connor Roberts. It's important that we got ourselves back on track after the two defeats, but I think we've played better in the two defeats than what we have done tonight. But I think we should have won a lot more convincingly than what we did. But you know, I'll take a win all day long. But just disappointing thing is tonight that we haven't put it to bed earlier and haven't taken the amount of chances that we've created. Wrth gwrs, dechrau rediad siomedig o'n dim ond un buddigoliaeth mewn chwech. Yndan, da ni'n gwybod lle da ni cael sgwrs da. Bron iawn i fynd y fisticuffs, rhaid i fel oedd o'n onas. Blaw neis i weld. Mae'n bach o galon yn y tîm. Yn lle fi gorgwyddi bob rwsos. Mae'r chwaraewyr yn dewch i gwyddi at nhw hunan. Blaw rhaid i ni, da ni'n gwybod lle da ni'n mynd wrth nesaf. Da ni'n ben y bont. I fi'n bersonol, mae'r sgwad sydd gen ni
ar y funud, da ni ddim yn ticio. Da ni ddim. So mae'n lot o waith i eisiau gael ei wneud. A rhaid o ddigwydd yn sydyn. And a couple of goals for yourself. That's 8 for the season now, averaging a goal a game. Yeah, no, things have gone to plan so far, so hopefully carry on as I've started, really. And then can the Bala now, bounce up that table, with momentum going into Kevin Druids next week? That's what we're hoping for. Yeah, we've had, like I say, a couple of mixed results in recent weeks, so that's what we're looking for now is a bit of consistency, and hopefully we'll start climbing the table.